Obla, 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 ala pipi obla. Obla, obla nomo, obla, ma ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. Obla faya, obla nomo, obla, ma ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. Obla, obla, ma ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. Baro di faya, baro di nomo, baro di ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. Baro do, baro di faya, baro do ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. Obla, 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 ma ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. Obla, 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 ma ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. We baro do, we baro di faya, we baro do ala kondre modo. Obla, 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 ala pipi obla. We baro di faya, we baro di nomo, we baro di ala pipi obla baya. Obla, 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 ala pipi obla. Obla faya, obla nomo, obla, ma ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. Obla, obla faya, obla, ma ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. Baro do faya, baro do nomo, baro do ala pipi obla. Obla, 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 ala pipi obla. Mai sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De, aye. Ai, san gama si, san gama woyoi, tutu no de. Gama si, san gama woyoi, tutu no de. Gama si, san gama woyoi, Gama woyo, tutu no de. Ai, santa masisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa masisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, santa gama sisi gama woyo, tutu no. Maar ik moet nu aan, ja. Mensen, odi, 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 grani even. Mijn volume is te hoog. Odi, odi, brada, sisa, sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu, èn mi e bari odi gi den bigisma fu unu san de a lontu, nanga lespeki, nanga sakafasi, mensen. Odi, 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 odi. Grani, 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 mi e gi grani gi un alamala san de a lontu, san un teki a ten kon arki a program Akomfo na wi sani, san de un fesi un telefisi, un radio, un telefoon. Mi e taki un grantangi nanga lespeki nanga sakafasi, mi e yere wan sani fa dan mi luku so. Ma mensen, odi, odi, mi e bari odi dape na den sma na Sranan kondre nanga ala lespeki nanga sakafasi. Dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, boven Saramacca èn boven Brokopondo. Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, ala den sma. Kawna, mi e bari un dape wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi tide tapu a sonde bakana di vandaag is, als ik me weet, even pikken, vandaag is 5 januari 2025, mensen. Èn mi e bari den sma dape na Holland kondre dape odi, odi dape na ini Zwolle, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Arnhem, Nijmegen, of fa den kari en dape na Bembre dape, un alamala dape mi e bari un wan bigi odi anga ala lespeki anga sakafasi. Dape na ini Hilversum, Lelystad, ala presi dape na Tata kondre mi e bari un dape wan bigi odi. Èn mi e bari un odi dape na ini België. Lespeki grani anga un alamala dape na België, dape Orlando. Dape nanga ala den sma san mi no kari, lespeki grani nanga sakafasi. Èn ik groet iedereen dape in, daar in Frankrijk. Odi, odi Mels, odi, odi, lespeki fasi èn Hongarije. Èn Zweden, ala presi Europa, ala presi tapu a grontapu, mi e bari un wan bigi odi tide tapu a sonde bakana. Ik ben niemand anders dan Guido Vient. Èn mi e taki ala sma san ben abi friyari ini den dei san pasa. Èn tide mi e fersiteri unu nanga un bigi dei. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala leki fa den tyari brada Bouterse, Desilani Bouterse, president fu Sranan kondre, a man fu a kondre. Mi e kondoleri den alamala èn mi e kondoleri heri Sranan kondre, heri grontapu san meki a pisitori mee anga a brada disi, lespeki grani nanga sakafasi. Wan lo sari sari de. Èn brada sisa, lespeki grani, mi de wan so sribi sribi fasi, mi no sabi. Ma in elk geval lobi nanga switi anga lespeki fasi. Mensen, een paar mededeling. Vanaf volgende week zondag ga ik niet op Facebook zijn, maar op een andere page. Kon mi type in gi unu dati un si dati èn dati o de. Un sa de tapu Facebook, un go tapu a page disi. Kio Guya, Guya Kovo. Dape mi o broadcast volgende week tapu a page disi. A no wan owru page, no, no, a no wan nyun page, no, owru page. Maar daar zo ga ik vanaf volgende week broadcasten in plaats fu tapu mi nen Guido Vient. A page disi na mi. Èn dan a de ya so, mensen. Un go check en tide uit later. Maar vanaf volgende week ga ik daar zo broadcasten. Anyway, a tra sani, brada sisa, efu un lobi èn un wani gi wan bijdrage, kunnen jullie zo gaan luku a website de ya so, pe un kan donate, tips of whatever wil. San un wani, streamelements.com/GuidoVient. Dati tip. Ya mensen, dati na wan fu den mededeling. Brada sisa, ai, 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 a yari sa. A yari sa, a sa, a sa. Trawan teki en rustig, trawan teki en bigi. Maar un alamala, un opo mamanten èn un firi bun 1 januari. Èn doordat un firi bun, we bro. Skin-ati de son leisi, skin-ati de. Maar san un mus abi na ini un ede, èn fa un mus go doro, fa ini a libi. Sowan fu unu abi wan lo struggle, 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 leki srefi mi tu. Un alamala un abi, maar un no mus geven op nooit. Èn un mus abi wan sani nomo ini unsrefi taki un mus bribi altijd ini a Nana Tata. Èn altijd ini yusrefi, den bigi sama fu yu. Èn altijd yu mus no de war, no de, no frustreer yusrefi, no denki taki, ei, a mi wan e snapu tapu a grontapu, no. Altijd yu mus sabi taki a no yu wan de, yu de altijd, altijd anga den konfo fu yu. Den konfo de altijd anga yu, den konfo nooit, nooit e libi yu. Efu den konfo ati e bron nanga yu, den no gwe, den o snapu a wan sei, èn dan den o meki yu kon kisi yusrefi, o meki yu ferstan fa èn san yu e du verkeerd. Want dati na a bigi sani fu wi alamala, brada nanga sisa, taki wi abi wan sani sonten, sonten wi e prakseri taki konfo no lobi unu, of konfo ogri, of disi, dati, abra konfo. Nee mensen, srefsrefi, a sani de na yu leki konfo, leki libisama, na yu e bepaal èn na yu e poti san yu wani tapu yu pasi. Èn daarom a bigi sani de, brada sisa, yu mus lobi yusrefi, yu mus brasa yusrefi. A no trobi san e pasa. Brasa den bigi sma fu yu altijd. No, no, kon mi taki en, no denki law, no kari negativiteit kon na yu tapu, bikasi a negativiteit san e kon na yu tapu, a no bun srefsrefi. Èn daarom, brada sisa, lobi yusrefi, brasa yusrefi. Taigi den konfo taki ya, Mi wani brasa unu, mi wani waka a pasi fu unu, mi wani du san un e taigi mi fu du, ini ala sortu fasi, ala sortu maniri. Maar un mus sabi wan sani toch, brada sisa, a lobi mus kmopo uit yu, bikasi yu no abi wan tu fesi. Te mi e taki wan tu fesi, tide yu e taki so, tamara yu e change, èn sonten, sonten wi libisma, un lobi kisi atibron snel, snel, un no abi pasensi. No, no. Pasensi na wan sani san konfo abi. Ma yu leki libisma, yu no abi en. Èn daarom, brada sisa, san mi wani taigi unu tide, taki, lobi yusrefi, brasa yusrefi. Èn no fergiti, Nana Tata de altijd. No fergiti taki yu, a no yu wan de èn yu konfo abi sabi. Èn a sani de sonten, sonten taki wi leki libisma, altijd wi e fergiti, wi e fergiti, wi e fergiti. Misrefi, mi no puru misrefi noiti uit a pisi tori dati, omdat san ede, a yorka e prei son leisi taki a e fergiti, ma a no fergiti a fergiti, omdat san ede, sonten, sonten na a frantwortu san èn a fowtu san a konfo, a yorka e meki nanga tapu na a konfo, dan a yorka son leisi e taki no, mi fergiti, of taki no, mi no sabi. Èn dati na wan heri, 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 fa den kari en, fromu sani dape fu a yorka. Ma a konfo sabi, èn daarom mi o taigi wan sani, brada sisa. Konfo altijd e gi unu pardon, èn a Nana Tata. Altijd. Yu ferstan? Èn daarom, brada sisa, san konfo wani fu yu. Na tori dati wi o taki tide. Omdat tide wi o teki en rustig. Omdat tide a yari bigin pas. Omdat tide na wan moi dei. Omdat tide ala sani e opo na bun fasi. Yu ferstan? Pardon, a dido di, a no si meki mere. Bika sa so net mi opo. A no si mi wiki mi opo bika sribi. Na titi da bigisma da oso. Ma elke fabri, brada sisa, san mi wani taigi unu. San konfo wani fu yu. Èn san yu wani fu konfo. Dati na belangrijk. San konfo wani fu yu èn san yu wani fu konfo. Ma arki dya. Leki fa a yari sa, 24, 2024 sa toch. In 24, den dei nanga neti, mi no e taki a yari, mi e taki den dei nanga neti san pasa. Yu sabi toch. Furu sani psa nanga wi, wi alamala, misrefi. Furu leri un leri. Furu fadon un fadon. A no so? Ma ini den fadon, a ini den leri, toch, san un kisi, un no fergiti. No, un no fergiti. Bikasi dati na a moro, dati na a bigi sani san un mus sabi. Èn gi tangi pe tangi, pardon, gi tangi pe tangi abi fu gi. Yu ferstan? Feyanti, kon un taki feyanti de, èn atibron de, èn feti de. Ma ini ala fasi wi leki libisma, wi abi fu feti ini a leti fasi. Wi abi fu feti ini a leti fasi èn te a de, yu mus feti, altijd yu mus feti leki libisma. Altijd yu mus feti, omdat san ede, brada sisa. Efu wan sma pusu en finga sutu yu, toch, yu naki en nanga ala den 10 finga fu yu. Omdat san ede, dati na a pisi tori san yu mus du. Èn dati san den konfo wani dati yu mus du. Yu no snapu, yu no meki sma naki yu èn gi si ati. Yu no meki sma si yu leki figi futu. Omdat san ede, brada sisa. Noiti yu wani te Nana Tata taki yu mus drai yu tra fesi èn meki sma naki ala fasi fa den wani. No. San bun gi yu, bun gi a trawan, ma no go du, go suku, of go teki fu du sma ogri. No. Srefsrefi. Srefsrefi, no du, no du. Luku, mi o taigi yu wan sani. Efu wan sma seni wan yorka gi yu of wan bakru gi yu, toch. Wan, san mi e taigi yu ya, na san den konfo wani fu yu. Efu wan sma seni wan yorka of wan bakru gi yu, toch. Arki dya. Yu no mus go taki yu o go teki yorka nanga bakru fu seni a sma baka. No. Srefsrefi. Omdat sanede, efu yu du dati, yu nanga a sma e waka a sem pasi. Omdat sanede, yu e tron a sma now. A dido dido, a obiaman mus seni a sani gwe baka. Yu ferstan? Pe a kmopo of a e seni en go pe a ben de. Moro furu den seni en pe a ben de. En tanpe en. Yu ferstan? Ma a sani dati, te wan sma du a sani dati, mus de wan leri fu yu. Èn dan yu mus go luku sanede a sma du a sani dati. Yu ferstan? Èn dan yu mus sabi fa yu e waka yu pasi. Konfo no wani noiti taki yu du wan sani san den no go du. Yu ferstan? Èn a pisi dati te yu e go du, na a yorka fu yu e tyari yu ini a pisi dati. Bikasi yu konfo san na Tata seni kon gi yu, noiti o gi a makti èn noiti o taigi fu du so wan sani. Noiti. Dan te yu si sama e opo e du den sani disi nanga trawan, dati wani taki na a yorka fu en nanga san san a yorka e taigi en fu meki a go teki, kande bakru, kande yorka, na den dati e kon e du ogri. A no yu konfo san na Tata seni kon gi yu. Noiti. Èn te yu opo du a sani dati, den konfo fu yu e skoifi san na Tata seni kon gi yu. Yu ferstan? Èn dape yu e afrontu na Tata, yu e afrontu a heri konfo. In het geheel, yu e afrontu ala sani. Èn daarom, te sani o miti yu, o miti yu tranga. Tranga, tranga. Omdat sanede, brada sisa, san konfo wani taki yu leki libisama musu du. Yu musu waka na pasi san na Tata poti gi yu. Yu ferstan? Èn san yu wani fu konfo, sonten sonten yu leki libisama wani furu. Wi altijd wani furu. Mi srefi. Ma te yu go sidon, dan yu e luku, dan yu e denki taki wakti yongu. San mi wani? Bikasi a grontapu abi furu san libisma poti tapu grontapu, manipulasi. Yu e bai disi, yu e du disi, yu e du dati. Konfo wani taki dati yu leki libisama, leki konfo, musu libi switi, lobi fasi nanga ala sama. Èn nanga yusrefi. Èn nanga den. Bikasi dati na a belangrijk sani toch, brada sisa. Dati na a belangrijk sani. Yu mus sabi fa yu mus libi nanga yusrefi. Èn furu fu unu no sabi a sani dati. No. Furu no sabi fa den mus libi nanga den konfo. Furu no sabi fa den mus libi nanga libisama tu. Brada sisa. Furu sama sonten sonten. Yu sabi wan sani taki, brada sisa, taki a grontapu, libisma poti furu sani gi libisma ini den ede èn meki den si. Èn son libisama abi furu sani pe trawan no abi. Toch? Èn sonten te trawan abi, den wani kenki. Den wani kenki èn waka tra pasi fu trawan san den denki na a bun pasi. Dan san e pasa, den nanga den brada nanga den sisa, den omu, den tante, den mama, anga brada, anga suma of masra, den kisi feyanti, den kisi trobi. Omdati den si taki den fasi fa den libi de tra fasi dan trawan. Mi o taigi wan sani ya, brada sisa. Konfo no wani a sani dati. Yu mus de altijd yusrefi. A no trobi omeni, o tranga yu de. A no trobi o sortu konfo yu abi. A no trobi o furu grontapu san yu abi na ini yu. Yu mus abi lespeki altijd, fanafu pikin go te bigi. Omdat sanede, na a lespeki, na sakafasi, na lobi, o meki dati yu leki libisama o libi èn waka a pasi san yu mus waka na bun fasi. Ma sonten sonten wi libisma e kenki. Sonten wi libisma e prakseri un de, un bigi moro ala sani san de tapu a grontapu. Omdati wi libisama tu, brada sisa, sonten sonten a Nana Tata e gi un wan finga. Wan finga e gi unu. Dan sonten wi e denki taki wi abi 10 finga, wi kan du san wi wani. Ma na wan finga Nana Tata gi yu. Lasitan Nana Tata gi yu tu finga, san yu o du? San yu o du? Yu o prakseri taki yu o abra Nana Tata. Èn yu o du leki yu na Nana Tata. Èn dati e pasa, dati e pasa, sisa nanga brada. E pasa, wan lo libisama, te den abi wan finga, den prakseri a grontapu na fu den. Den prakseri den na basi fu basi fu basi fu libisama. Yu leki libisama noiti na basi fu wan tra libisama. Noiti. Na a mani, disi na wan fu den bigi manipulasi san libisama poti tapu libisama. Taki wi, mi na basi omdat mi sabi san yu no sabi. Ma den fergiti wan sani, san yu sabi, den no sabi tu. Na pasi san yu e waka, den no sabi na yu, den no sabi yu pasi. Ma den denki den sabi yu pasi, no wan sma no sabi yu pasi. No wan sma no sabi efu tamara mamanten yu o opo. No wan sma no sabi tamara mamanten yu o go meki wan bigi moni. No wan sma no sabi tamara mamanten yu o miti wan sma, of yu o miti wan konfo, of wan konfo waka kai yu, of yu o miti wan yorka. No wan sma no kan taigi yu a sani dati. Tenzij yu gi a opdracht meki a sma si. Yu ferstan, want ala sani e kmopo na yu. Daarom brada nanga sisa toch. Efu yu waka wan ten go na wan obia kampu of wan zogenaamde obia kampu nanga wan sma san e go du wan luku of go du wan sani gi ensrefi. Yu san e waka go dape, noiti, noiti meki wan obiasma, sondro a obiasma aksi yu, taigi yu wan sani fu yusrefi. A mus aksi yu. Efu a opo en mofo taigi taki luku. So, no, a mus aksi baya lespeki fasi, mi si wan sani. Yu wani mi taigi yu san mi si. Nanga saka fasi. Dan yu mus gi opdracht taki ya of nee. Èn a moro furu altijd taki nee, bikasi yu no go fu dati. Yu no go fu dati. Want sonten, sonten a pisi tori dati toch, brada nanga sisa. San furu kwakzalvers meki a de direct. E du. Direct, ya. Èn bifo a waka, bifo a sma sa go eigenlijk na en, a poti a wan sei èn e kai yu. Omdat san ede, kande di yu e kon na yu tyari a sma, den kon nanga wan wagi, of yu weri so wantu gowtu a yu skin. Direct, omdat a si taki moni de dape. Èn dati na den kwakzalvers. Èn daarom brada nanga sisa, altijd yu mus tapu den. Taki no, yu no abi fu luku noti gi mi. Mi no kon fu dati. Te yu taki mi no kon fu dati. Ya, ya, mi no kon fu dati. Èn te yu e si den dyompo, den dyompo wan kon, èn pusu yu fu gi. Te yu e taki grantangi fu dati, ma mi no kon fu dati. Mi waka nanga sma disi kon, ma no, mi no kon suku noti na yu. Mi no kon aksi yu noti. Èn mi no wani sabi noti tu. Bikasi na so den konfo fu yu wani meki yu waka. Den konfo wani taki yu na yu eigi basi. Want a fasi fa a sma e kon na yu tapu, a dyesi a sma e kon taki, e waka kon leki en na yu basi. En sabi san e pasa na yu. Yu no sabi. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom, brada sisa, ini ala ten te yu e waka go tapu wan obiasama, den konfo wani taki yu taki nanga den èn taigi den. Winsi yu sabi, èn yu e prakseri altijd konfo sabi. Ya, konfo sabi ala ten. Ma a konfo, èn dati na wan sani, brada sisa. Konfo altijd wani dati yu leki libisama, yu opo yu mofo. A denki den sabi. Want konfo sabi ala sani. Ma san a konfo wani fu yu, taki ala ten yu e kon kruderi nanga en. Ini ala ten yu e taki nanga den. Ini ala ten yu e aksi. Sonten, sonten konfo. Sonten, sonten konfo, toch, brada sisa. E luku fini fini. Fa en asi e tyari ensrefi. Èn konfo wani arki, wani yere uit yu mofo san yu wani dati den musu du. Ini ala ten, ini ala momenti, konfo wani dati fu yu. Omdat sanede, brada sisa, yu kan waka go, of yu kan sidon nomo, dan yu e prakseri, yu e prakseri taki: ai, yongu, te mi o go na tapu a wroko disi, san den sma kari mi, ala sani mus waka bun, ma yu e prakseri. Konfo sabi yu prakseri. Ma yu no e go e taki: baya, mi bigi sama, un alamala san de a lontu, baya, lespeki, grani, sakafasi. Nana, tata, luku, mi o go na wan wroko, mi no sabi efu mi o feni en, ma mi e aksi unu. Mi wani a wroko so te, te, te un meki mi feni a wroko. Un sori mi iniwan sani san mi abi fu du fosi mi waka go dape. Efu mi du wan sani, of mi no du wan sani. Dati wan yu mus taki. Bika na dati den konfo lobi fu yere. Tak' den asi e teri den na fasi. Luku, konfo wani fu den asi, a lespeki, na sakafasi, na grani, na lobi, na switi, san den wani fu yu leki den asi. Èn dati den brada sa hori. Èn dati na sowan fasi den brada sa hori. Bika wi libisama, brada nanga sisa, na dati un wani fu den konfo, dati den wroko gi unu. A no so? Dati den tyari unu na leti pasi, puru ini fuka na tapu pasi. Ini a ten disi san e kon, den dei nanga neti san e kon, brada nanga sisa, waka nanga dati ini yu ede. San yu wani fu yu konfo? Èn san den konfo wani fu yu? Èn fa mi e doro na den konfo fu mi? Fa mi e herken te wan konfo waka kon na mi? Èn a pisi dati, na sonten sonten na yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, mus sabi yusrefi. Èn fu kon sabi yusrefi toch, brada sisa, a no wan moeilijk sani. Luku wan voorbeeld, wan maskita beet, taki: ei, wan maskita beet, bam! Yu kiri a maskita. Te yu sidon. Prakseri e kai ede. Of yu e du so. Te yu sidon. Dan gewoon so, yu e si wan visioen. Dape na konfo doro èn e meki yu si. Na konfo doro fu kruderi nanga yu. Èn iniwan libisma abi den fasi. Iniwan konfo abi den fasi. Iniwan konfo abi den smeri. Èn daarom fu kon sabi yu, yu mus sabi den sani san yu e du. Èn yu mus let op den sani san yu e du, fa yu e du, èn sanede yu e du den sani dati. Son sma e nyan pemba. Sanede den nyan pemba? Sanede mi e nyan pemba? San e psa nanga mi? Want a no zomaar mi e nyan, a no zomaar pemba, a no wan sani fu nyan. Yu ferstan? Dan yu mus go aksi den bigisma. Èn yu mus luku san e psa nanga yu ini den dei san e kon, nanga ini den dei san psa. A so yu o herken yusrefi. A no moeilijk. Efu yu e si taki yu e nyan pemba, dan sonten, pardon, mensen. Dan sonten, sonten yu e sribi, yu e si wan sneki e dren nanga yu, e kon na yu, taigi yu so, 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 yu e si ini yu bedi beweging leki sneki, yu e si yu bere. Dan yu sabi taki, ei, a pemba san mi e nyan abi te du nanga wan fodu. Abi te du nanga fodu fa mi e doro, fa mi e sabi. Mi o taigi wan sani, brada sisa. Yu leki libisama, leki konfo, fu kon sabi yusrefi, yu mus taki nanga yusrefi, yere. Yu mus taki nanga yusrefi. Teki wan krabasi. Taki: hei, mi bigi sama, san e pasa dyaso? Bikasi mi e si yu e waka kon, yu e drai mi bere, mi e firi yu ini mi bere, mi bere bigi, mi. Suma na yu? San e pasa? Sori mi ala sani. Dan yu e waka go na famiri. Dan yu o taki taigi mi now taki famiri moeilijk. Ya, famiri moeilijk. Famiri is, famiri no, famiri. Son brada nanga sisa, a wortu famiri, a dyersi na wan vloek, a dyersi na wan takru sani. A dyersi na wan hebi. Yu o prakseri famiri na wan bigi sani. A no alamala. Son famiri, a bondru fu son famiri bigi. Ma ini son famiri na soso ellende. Na soso ellende. Yu e prakseri a betre mi libi a famiri disi. Daarom sonten mi miti wantu sma, brada nanga sisa, den aksi mi fa mi kan kmopo uit a famiri fu mi. Mi taki a no, yu no kan kmopo uit yu famiri. Maar yu kan waka gwe, ma yu no kan puru yusrefi uit a famiri. Yu ferstan? Want a pisi sani dati is onmogelijk. Want yu e kmopo, un brada sisa, un e kmopo uit tu famiri. Mama nanga papa. Sonten un sabi mama, sonten un sabi ala tu. Ma sonten un no sabi no wan fu den. Èn now a sani dati no mus de wan bruya sani fu yu. Ma yu mus sabi, bikasi sonten ini ala ten, a no trobi san. Yu go waka go miti wan fu den wan ten. Èn sonten, sondro dati yu wani, yu o go miti famiri. Bikasi konfo, un no fregiti san sani san mi o taki ya. Konfo ini ala ten den o meki yu waka go miti wan famiri. Den o meki yu waka go si. Bikasi yu mus kon sabi pe yu kmopo. Winsi yu no wani. Winsi yu no wani, yu o go miti wan wan dei. Omdati ini konfo trobi no de. Feyanti no de ini konfo. Nono. Ma na wi libisma, wi e tyari dyugudyugu, wi e tyari bruya ondro unsrefi. Wi e tyari fuka, wi e meki fuka ondro unsrefi. Ma ini konfo a no de. Konfo na brasa lobi. Te konfo si bruya ini famiri, dan den waka, èn e teki wan futu go na baka. Sonten den e suku fu tyari freide kon ondro libisma. Ma sonten a tranga. A tranga te, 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 taki baya o. Èn sonten a de so tranga taki winsi den wani, o tyari moro ellende kon ini a famiri. Ma yu sabi san e tyari bruya ini famiri, brada nanga sisa? A den kwakzalvers. A den kwakzalvers. Den na den wan, den bigi bigi number wan san e tyari bruya ini famiri. Omdat san ede, na manipulatie, na sani san den no sabi. Den prei sabi, ma den no sabi. Èn sonten son libisma e bribi esi, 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 esi san wan trawan e taki. Ya, son libisma e bigin taki: ei, yu brada, mi si a wan obia tenti. A go suku sani èn mi ben de ape, dan a taki so, so, so abra yu. Probleem. Èn yu na wan sma san e bribi esi esi. Ha. In plaats yu waka go aksi yu brada: ei, brada yongu, mi yere so wan sani yongu. A sani tru? A brada luku yu taki: no yere, di mi ben go dape na Wan sani ben trobi, dan mi go meki a man meki watra, ma di mi go mi si a sani san a ben du, mi waka gwe. Ma no. Den no e du dati. Den go na wan tra kwakzalver. A kwakzalver taki, ai so. A bravi, bla, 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 bla. Ai. Wi o leri en wan les. Èn yu don so efu yu no e denki, yu sabi, libisma. Lo, den no e denki. Konfo. Dan luku no. Dan konfo e kon na yu no. Konfo e taki, luku no. A sani san yu e denki no de so. Ma yu no wani arki yusrefi. Èn dati na a sani toch, brada sisa. Un leki libisma no wani arki unsrefi. Un leki libisma no wani sidon èn taki nanga unsrefi. No e teki a ten fu taki nanga unsrefi. Èn dati na wan sani san e tyari bruya ini yu. Wan sonten, sonten yu e prakseri, ya, mi no sabi noti. No. Yu abi wan, yu abi tu, yu abi dri konfo san de nanga yu. Toch? Èn den alamala abi sabi. San yu mus du? Waka go. A sabi san wan abi, a sabi san tra, den o yepi yu. Den o sori yu. Èn sonten, sonten, efu yu brada fuka yu, bifo a ten a go waka go teki sani of go du sani abra yu nen, yu o kisi boskopu toch. Den konfo noiti, pardon, den konfo noiti no kon sori yu san e pasa. Mi e so beetje lipklot, bika mi lip e drei. Den konfo noiti o kon of o libi yu èn no taigi yu san e pasa. Wan boskopu o kon. Kande a boskopu kon wan mun geleden. Kande a boskopu kon tu mun geleden. Want un sabi, sonten konfo e tyari boskopu fu omeni ten. Omeni ten den tyari boskopu kon gi, fu meki yu sabi tak' wan sani o waka kon, ma yu e si a boskopu taki, yu san a boskopu disi e taki, mi no man ferstan a boskopu. Èn daarom sonten, brada nanga sisa, te yu e kisi boskopu toch, sonten wi alamala lobi taki mi no e ferstan den boskopu fu mi. Go sidon. No fergiti a boskopu. Go sidon, denki na a boskopu. Go sidon èn taki nanga den bigi sama fu yu. Tak' luku, un gi mi wan boskopu, un sori mi wan sani. Ma mi no e ferstan. Mi si wan sani, ma mi no e ferstan a sani san mi e si. Un kan broko en gi mi ini moro moni. Dan yu e go sidon, dan yu e denki na a boskopu. Sonten yu no man opo uit en. Èn furu leisi a de sonten dati yu no man opo uit en. Ma son boskopu na letterlijk fa a de. Èn son boskopu, efu yu luku lontu yu, efu yu luku fosi ini yu oso, dati a yu skin. Dan yu e luku ini yu oso pe yu e tan, pe yu e sribi. Dan yu e luku dorosei ini a famiri san e pasa. Èn daarom a bun tu, toch, brada sisa, efu yu e taki nanga famiri, a sani dati na wan bigi wortu, a dyesi wan kosi wortu san mi e taki dyaso. Fu taki nanga famiri. Want a no ala famiri yu kan waka e taki tori nanga den. Èn furu famiri tide, brada sisa, den lon go a kerki. Den lon go a kerki. Den aksi yusrefi. Sonten yu mus sidon tu, brada sisa. Yu mus aksi yusrefi, sanede libisama e lon go a kerki? San de ini a kerki so belangrijk dan densrefi? Sanede? Sanede John, Jan, Klaas, Peter, Ricardo, Brami, iniwan go a kerki? Sanede? San e pasa nanga den? Want mi o taigi wan sani. Te yu si sma e go a kerki, wan sani e pasa. Te yu si sama e go a kerki, plotseling den opo go a kerki, wan sani e pasa. Winsi a no konfo, ma wan sani e trobi den, pe den no man feni yepi. A kan de iniwan sani, mi no kari. A kan de iniwan sani. A no abi de konfo. Den lon go a kerki. Dan yu mus sabi taki, ei, a sma dati, sanede go a kerki, wan dyugudyugu de, kon go luku san na dyugudyugu. Kon go aksi, sanede yu lon go a kerki? Trawan o lon taigi taki ik heb een roeping gekregen. Dati na a moro, kon taki, kon poti en wan, a moro bigi lei. Kon taki en fa a de, na a moro bigi lei. Want konfo noiti o taigi yu taki, ei, trowe mi, den go a kerki. No. Sonten a konfo taki go a kerki, go luku san den du. Dan yu kon baka. Dan taigi mi san yu o du. Konfo, un mus sabi wan sani toch, brada sisa. Konfo e tyari en asi fu go si sani. Ma te yu si, yu mus sabi san yu e du. Te yu si, yu mus sabi na a pasi san yu abi fu waka. Èn te yu go si, yu mus luku finifini san a konfo e sori yu, bika a konfo sori yu wan lo sani. Efu den sma de nanga sweri ini a kerki, yu o sabi, yu o si. Yu o si ala sani. Èn te yu si, dan yu mus sabi fa yu waka yu pasi. Efu yu e tan of yu no e tan, a de na yu. A konfo e gi yu, leki yorka, a recht, a pasi, èn e lon na en baka. No. A de na yu san yu e du anga a pisi leri. Ma mi o taigi wan sani. Yu sabi fu sonten mi e taki test, hè, konfo e test yu. Konfo e tyari fu go si sani. Go meki san meki, yu e go meki sani, yu e go miti anga sani san yu mus sabi èn fa yu mus tyari yusrefi ini a libi. Yu o go miti sani, yu o go miti sani, yu o waka go a obia tenti. Yu o waka go a libisma presi. Na den oso, na yu tante, na yu famiri. Na fu leri. Na fu si sani. Dan te yu si, toch, dan yu mus sabi taki, ei, a tori disi na bun of a no bun. A de na yu. A no de na a konfo, a de na yu. Omdati saide, ala leisi wi e taki ya, ma na konfo tyari mi go na obia tenti. Na konfo meki mi du. Brada sisa. Daarom, a sani san wi leki libisma e du, èn san konfo no lobi san wi e du, na a finga san unu leki libisma e pusu go na den, na yu konfo, na yu du dati. Want na yu tyari mi go dape. Saide yu tyari mi go dape? Dati na a vraag yu mus aksi yusrefi. Saide a konfo tyari mi go dape? Bika a konfo sabi a man dape of a uma dati ben de wan kwakzalver. Saide? Fu meki yu go si. Fu meki yu sabi taki a de na en èn a de na yu fu teki frantwortu. Want yu doro na obiaman of a obia-uma, of yu doro na yu tante oso of yu mama oso, dan yu mama taigi yu wan sani of yu tante taigi yu wan sani san no de a fiti, dan yu no piki. Dan yu libi en so. A kan de iniwan sma. No. Want a konfo, den konfo taigi taki san yu mus taki. Ma yu e tapu yu mofo. Yu sidon ma yu e tapu yu mofo, yu no taki neks. Pe a fowtu de? A de na konfo? A de na yu tante? No, no, no. A de na yu mama? No, no, no. A de na yu. Bika efu yu ben opo yu mofo toch, brada sisa. Efu yu ben opo yu mofo taki, dan heri dyugudyugu kande san pasa no bo pasa. Bika dape dan yu e kruderi. Na leki yu go na wan obiasma, a sma meki wan watra gi yu. A man e tyari of wan sma taigi taki go wasi a watra dape. San konfo e taki, fa? Mi kon na yu fu mi wasi mi, sanede mi mus go wasi misrefi? San na sani disi? Yu sabi toch, brada sisa. Èn dan kande te yu doro na watra, yu luku a watra. A watra toko toko, ala sortu sani na watra, de ini a watra, yu no sabi san de ini a watra. Loli loli te. Ma mi yere den tori dati toch. A no fu sma san pasa nanga libisma, libisma kon taigi mi. A watra loli loli. Blaka tingi. Ma dan yu e go teki krabasi. Pe a fowtu de? A de na obiasma? A de na konfo fu yu? No. Na yusrefi. Konfo no wani dati. Konfo no wani meki yu meki den fowtu dati. Want efu yu de a yu oso, kon taki yu e wasi yu wan tobo, dan a tobo fu yu doti. Yu no wasi en toch. Of a watra frustu frustu, yu no wasi en toch. Want yu sabi a watra ini a pijp, a no frustu. A watra krin. Yu no wasi na sani toch. Ma dan fa yu kan go na obiasma kampu go du so wan sani? Nee, nee, nee. Yu no kan du a pisi tori dati srefsrefi. Yu no kan du en. Luku, brada sisa. Konfo altijd lobi yu. Konfo altijd e brasa yu. Èn konfo no e aksi furu fu yu. A enigste san a e wani fu yu, arki, gi tangi. Efu yu waka go suku a wroko, di yu doro yu feni a wroko. Leti dape taki ini yusrefi, grantangi mi bigi sama, grantangi nana tata. Efu yu kon a oso, a eerste moni san yu kisi fu a wroko, yu bai wan, yu go bai sani, yu kon bori wan moi nyan, yu abi wan dringi, yu sidon yu nyan wan switi nyan anga yusrefi of anga famiri san de dape. Dape a konfo e si taki, ai boi, mi asi e du anga mi. Mi asi e brasa mi. Mi asi e libi nanga mi leki fa mi e libi anga mi asi. Yu ferstan, brada sisa? Konfo no wani furu fu unu. Konfo wani soso lobi, lespeki nanga sakafasi. Ma wi! Wi wani furu konfo. Èn dan te konfo no e gi unu, wi e kisi atibron. Of te a e teki tumsi langa, wi e kisi ati. Unu no abi pasensi, konfo abi pasensi, wakti, rustig. Sonten na yari, ma te a kon, un brasa en hori. Te a no kon, no kisi atibron. Wan luku no, mi o taigi wan sani, sonten, sonten. A no ala sani san yu e aksi konfo. A no ala sani san yu e winsi yu o kisi. Nee. Want sonten sortu yu no mus kisi en, dan fa yu o kisi en? Het gaat niet zo, mensen. Het gaat helemaal niet zo. Ma na soso lobi. Na soso lespeki. Omdat san ede, brada sisa. Konfo. Mensen, ik drink, na watra mi e dringi. Mensen, a kowru, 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 gevaarlijk a dorosei nono de. Mi no sabi unu na Europa. Maar het is echt koud hier. Mi denki tamara wan sneeuwstorm e kon dya so. Maar in elk geval, mensen. Luku, na grontapu, san na tata poti dya, nanga wi alamala san de ini en, toch? A moi, a switi. Ma a sani fu unu, brada nanga sisa, toch? Na a pasensi san unu abi. Na a pasensi san unu abi fu unsrefi. Pardon. Want konfo, den wroko leki fa wi e wroko, ma tapu wan tra fasi. Tapu wan moro snel fasi. Unu e wroko slow. Un e du sani slow. Konfo na 1 seconde, efu yu taki konfo, puru na wasiwasi disi dyaso san de ini mi ede. Bam! Puru na a siki san de na mi nownow de. Bam! Sonten e teki 1 seconde. Sonten e teki 10 minuten. Sonten e teki uren. Sonten e teki dei, ma a e gwe. Yu ferstan? Grantangi Weli. A kowru dape tu moi, moi, moi. Mi sabi, mi yere fu en tu, ma dya, hey. Yu si mi so ini a studio, a studio na ape. Maar a de na fa a e teki kon, maar mi sidon. Ma elke a de, a de e kon kisi e kon, ma langa mi no yere a doro baka, a doro a no kon, mi no sabi san ede. Èn mi denki a switch kon, mi kiri a switch. Want mi no e yere, mi no e si a faya leti. Ma in elk geval, mi no tron, mi no e kowru. Yu sabi, mi o taigi wan sani, brada sisa. Luku mi sidon dya. A kowru geval dya, ma mi no e firi en. Omdat san ede, konfo de nanga mi. Konfo e puru a kowru fu mi. Na bribi san mi abi. Èn na bribi san den konfo abi nanga mi tapu. Dati mi sabi, èn dati mi e firi san den du. Èn a bribi dati yu mus poti ini yusrefi. Brada sisa, luku, mi o taigi wan sani tide, hè. Anga soso lobi, anga soso switi, anga prisiri. Brasa yu konfo. Èn altijd yu mus aksi yusrefi, san konfo wani fu mi? Èn san mi wani fu konfo? Ini den dei nanga ya, ini den dei nanga den neti san e kon. Ala ten aksi yusrefi, san mi wani fu konfo? Èn san konfo wani fu mi? Èn fa mi kan brasa den konfo fu mi? San mi abi fu du? Yu no go bori wan patu, of feifi patu, of feifi biri, of feifi, of yu go sidon dringi wan heri jenever batra. Dan yu, pardon, dan yu o denki dati a den konfo wani fu yu. Of smoko omeni sigara. Na dati den konfo wani fu yu, of dati den konfo wani. No. Nee, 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 konfo no wani den sani dati. Na te a konfo firi, èn te a konfo wani, o piki yu fu den sani dati. Èn te a kon aksi den sani dati toch, brada sisa. Na in het kleins, trafi, rustig fasi. A no nanga bra, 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 bra. No. Omdat, brada sisa, mi o taigi wan sani. Konfo san na tata kon, san na tata seni gi wi libisma. Noiti na tata aksi unu libisma taki ini ala momenti den konfo san un mus gi mi wan sani, un mus du so, du so, du so gi mi. Noiti. Of un pai mi. Noiti. Noiti. En daarom den konfo san de nanga wi, den sabi dati a sani dati den noiti o aksi yu fu go du sani san yu no musu du. Fu go aksi yu sani san den wani fu yu fu go du. Noiti. Omdat den sabi na a lespeki, na grani. A nana tata no aksi unu noti. En daarom dido dido, a sabi san wi abi. Sonten wi e prakseri na fu unu. No, na fu alamala. Na fu yepi un alamala. En lespeki un alamala. A dati nana tata wani fu unu tu. A so den konfo wani dati fu unu. En daarom, brada sisa, a no trobi sortu konfo. A no trobi sortu obia. A no trobi sortu yorka yu abi. Altijd lespeki wan trawan. Want na dati nana tata wani fu yu. A dati den konfo wani fu yu. Fu abi lespeki. Abi lespeki gi yusrefi. Want efu yu no abi lespeki gi yusrefi, yu no man abi lespeki gi trawan. Bika a e bigin na yu. A e bigin na yu leki libisama, leki konfo. A lespeki mus de, a switi, a lobi. Want efu yu no abi, luku no, mi o taigi wan sabi. Mi taigi wan sani, brada sisa. Efu yu no abi lobi gi yusrefi, efu wan sani e fuka yu fu gi a lobi, fu tyari a lobi kon, toch, brada sisa, dan yu mus kon sidon èn luku sanede mi de so. Sanede, pe a sani disi, a lobi san mi abi, ma mi abi atibron ini mi nanga sari, pe a e kmopo? Sanede? Want sonten, sonten a de na yu ini, na a bere fu mama of papa. Omdati sani no pasa na fasi fu den konfo. Sani gebeuren ini a ten pe sonten yusrefi leki libisma no ben gebore srefi ete. Dan den sani dati e kon e waka kon na yu. Sonten, sonten kande yu ben gebore kaba. Sonten, sonten yu si ma yu no sabi. Sonten, sonten na de yu ben de ini yu mama bere. Dan sani pasa, sani taki. Èn a sani dati e tyari fromu te yu kon na grontapu. E tyari sari kon. E tyari bigi sari kon pe yu leki libisma no sabi pe a kmopo. Ma yu sabi taki mi e sari fu noti, mi e sari ma mi no sabi pe a sari e kmopo. Dan sonten konfo e sori yu sori disi pe a sari de. Bikasi sonten yu e waka kande go na yu granmama. Te yu doro na yu granmama yu e kisi wan atibron. Èn dan te yu doro na yu granmama yu no wani tan. Of te yu doro na yu mama oso, yu no wani tan. Of te yu doro na yu papa oso, yu no wani tan. Of te yu doro na yu brada oso, yu no wani tan. Te yu doro na yu tante oso, yu no wani tan. A dyersi tyef e nyan mi. Dan yu kan sabi taki a fuka e kmopo na dape. Wan sani no bun dape, wan sani pasa ini a ten. Of wan sani e pasa nownow de. San den e du. Of san den du. Want mi sabi sonten, brada nanga sisa, sari de sonten tranga. A sari de so tranga dati yu no sabi dati te neti yu e krei ini yu sribi. Sonten a mama e kon na yu, e luku, a mama e luku, a e sari, a e drai gwe baka. Dan yu e waka, dan yu no sabi. Yu de a bruya, yu wei, yu de nanga wan man of yu de nanga wan uma. A man of a uma e gi ala sortu lobi, ala sortu fasi. A no sari. Ten ten. Yu e meki omeni moni, ma a no sari, a sari de ete ini yu. Pe yu e puru, fa yu e puru en? San konfo man sori mi? San konfo wani fu mi? San mi wani fu konfo? Mi wani fu konfo fu puru na sari disi gi mi. Brada nanga sisa, teki wan krabasi. Teki wan krabasi, taki nanga nana tata, taki nanga den konfo fu yu. Èn aksi den. Meki den opo yu ai, yu yesi, yu mofo, yu noso. Meki yu si èn smeri èn taki èn yere hinki wan sani san yu wani sabi, san na sari san mi e tyari kon gi mi. Mi wani lusu uit en. Èn sonten a sari e kmopo leti ini yu mama sei of papa sei. Sonten na yu mama, sonten na yu papa. Taki sani, feti pasa. Sonten yu e kisi ini taki, o, mi mama mus bai wan sani gi mi, mi papa mus bai, of mi mama of mi papa mus du wan sani gi mi, of mi granmama mus du wan sani gi mi. Ma yu no sabi san. Ma yu abi a firi. San yu abi fu du? Waka go na den. Èn te yu yere kon taki mama, papa, omu, tante, granmama, granpapa. San un mus du gi mi? Want mi sabi dati un mus du wan sani gi mi, ma mi no sabi, ma un sabi. Bika him waka, bikasi anders mi no bo kon waka kon na unu. A dati konfo wani yu du, bikasi a konfo no e tyari a firi kon suma gi yu fu du. A dati konfo wani dati yu mus du. Go waka. Go na waka. Èn du. Bikasi a dape na yu lusu de. A dape a sari o broko. A dati a atibron e mopo e tu. Bikasi na taki san yu o taki, na brasa san yu o brasa yu anga yu famiri, yu granmama, yu papa, yu omu, yu tan suma. Bikasi taki e lusu ala sani. Ala sani. Èn na pardon, aksi pardon, of den aksi yu pardon. Meki den du dati. Bikasi te a kmopo, dan yu fri yusrefi. Solanga yu no fri yusrefi tapu a pisitori dati, o nyan yu, o nyan yu, o nyan yu. Ma te yu waka miti den, èn te yu waka, yu waka yu wan go na den tapu. Yu mus poti den sidon. Dan yu nanga a sama e sidon taki. Dan wi e lusu na fuka, na problema, wi e lusu en puru. Ma no denki noiti fu du ogri nanga no wan libisama. Noiti prakseri fu broko wan libisama. Bikasi te yu du dati, yu blaka yu ati. A Nana Tata o strafu yu te, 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 te. Èn sonten son libisama, te yu e suku fu du den ogri, èn den du yu wan sani, èn den sabi dati yu kon fu du den ogri, dan den o kon naki yu kande moro tranga, èn dati sonten, sonten yu no man teki en. Sonten, sonten yu no man teki en, sonten, sonten den o seni yu go a sabana. Ma a bun? No. Yu noiti wani de wan tra libisama. Efu wan libisma ogri, no suku de leki a libisama. Efu wan sma du yu swali, no suku fu du wan sani baka gi wan libisama. No, no go teki. No go teki fu du a libisma ogri. Efu a naki, naki en baka. Un meki vrede. Ma efu a naki, naki en nanga ala den finga anga den futu fu yu. Ma no go teki sani fu naki en. No. Yo, yo, yo. Bikasi yu e meki san a meki. Èn yu o kon tron en. Èn sonten, sonten drai baka no de fu a sani dati. Hey, te mi taki drai, drai baka no de. Te yu kon tron leki a sma, dan yu tapu no de gi, yu o go doro doro gi libisma ogri. Want dan yu kweki yusrefi fu du, fu feti libisama. Èn te nanga ala san e pasa. Efu yu abi pikin, den alamala e fuka. Bikasi efu yu go teki sani gi libisama, fu du libisma ogri. Huh? Yu kan sabi. Kande sonten, no e prakseri ini yusrefi taki yu bigi moro Nana Tata. Yu kan du moro Nana Tata. A ten prakseri taki wan dei fu yu, èn wan dei fu wan tra libisama. Tide yu e du, ma yu no sabi san o psa nanga yu tamara. No. Èn di den brada sisa, a ten un mus sabi taki, aksi yusrefi, san mi wani fu misrefi, san mi wani fu konfo, èn san konfo wani fu mi. San Nana Tata wani fu mi, leki wan libisama. Fa mi tyari misrefi leki wan libisama, leki konfo. Ala sani a de na ini yu anu. Na ini yu anu fa yu wani libi èn fa yu wani tyari yusrefi. Mi no kan go taigi yu taki go a kerki, of go tron moslim, of go tron wan boeddhist, of go tron wan hindu. No. Wan sani mi kan taki, arki yusrefi. èn bribi ini yusrefi. Èn tapu wan na tata. Dati wan mi kan taigi yu, noti moro. Èn bikasi dape na a rutu. Èn na a rutu e bigin dape èn a e bigi. A e gi froktu. Te a e gi froktu, dati wani taki yu e waka na a bun pasi. Daarom te wi e dren abra froktu, dati wani taki wi e waka na a bun pasi. Wi e waka un pasi. Un ferstan, brada sisa? No fergiti a pisi wortu dati. Dati mi wani kon taigi un tide, brada sisa. San konfo wani fu yu èn san yu wani fu konfo. Dati na a pisi tori san mi wani tyari kon tide ini a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vien, obiaman Gino Vien. Kantasi obia en nen na Titi. Tide na 5 januari 2025, mensen. Èn mi e taki un grantangi, grantangi di un teki a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Un tyari den konfo tyari un kon tide na fesi a telefoon, a telefisi èn a radio fu kon arki a program. Mensen, dape tapu Facebook èn YouTube. Groetjes daar. Sheila Sadu, odi, odi. Yali, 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 oh, odi, odi. Henry Dunham, odi, odi. Revelino Gradison, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Robbie Morrison, bigi odi, brada Gino. Lespeki grani, teki a yari, tangi, tangi, mensen. Un teki a yari tu anga ala lespeki nanga sakafasi. Kaba gi tapu voice. Ya, ya, yu e seri a sani te, brada Robbie. Oké. Letitia Goreng, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Oki Kolen, odi, odi. Moi tori. Ramona Maisini, odi, odi. Florentijn Bernstein, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. Ik heb mijn vraag, gaat morgen nog door? U zei me bellen morgen. Zeker, zeker. Even kijken, hè. Mi open mi kalender even. Come on. Even mensen, a brada disi aksi mi a sani, mi denki efu wi abi afspraak, dan ma dan gaat die afspraak gewoon door. Morgen is 6. Ya, ya, brada, afspraak e go door, 100%. Yu de ini mi kalender, a de. Ya, zeker, zeker. Misi Diamanti Anna, odi, odi. Mavis Breinhardt, odi, odi. Odi, broer Gino, ik kijk en luister ook. Ik wens u een fijne uitzending. Dankjewel. Albert Pinas, odi, odi. Willy Duiser, odi, odi. Dankjewel, dankjewel vanuit Willy Duiser vanuit Amsterdam, odi, odi. Ik ga kijken naar je app later en efu alles allemaal goed, dan ga ik u bellen later, ja. En Lioba Kwame, odi, odi. Dankjewel. Vanuit Den Haag. Mariska Seedorf Ellis, odi, odi. August Favorit vanuit België. Dankjewel. Dezelfde. Happy New Year. Fayaman, odi, odi. Estelita Young Afat, odi, odi. Dulcie Hal, odi, odi van Bun sweti yari, dankjewel. JV Star dape vanuit Suriname. Dankjewel. Dezelfde. Demi Eros, odi, odi. Vanuit Den Haag. Odi, odi. Ronald Watson Hunter. Zeker, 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 wi o miti wan dei. Ronald Watson Hunter vanuit Lelystad, odi, odi. Ramiro, is Ramiro Achthoven, odi, odi, vanuit Sranakondre. Yvette Rastamaro Royer, odi, odi. Dankjewel, en dezelfde. Regilio Wijntuin dape ini Tatakondre, nanga Willy dape ini Rotterdam, odi, odi. Nita Koning, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Banvenzio, multimorbidity, something, something, mi no man pronounce dati. De Wereld Draait Door, dankjewel. Cynthia Garden, dankjewel, en dezelfde. Mimi Bent Piquet, odi, odi. Sigrid Bond, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Dankjewel, en dezelfde. Odi, meneer Vien, alles ten beste. Ik droomde dat ik in een supermarkt ben en zie heel grote peren liggen, groter dan mijn hand. Wat kan dat zijn, Marijke B? Elk geval, kon luku. Oh, odi, meneer Vien, alles ten beste. Ik droomde dat ik in een supermarkt ben en zie hele grote peren liggen, groter dan mijn hand. Wat kan dat zijn? Yu go na supermarkt, yu si bigi peri. Èn den bigi moro yu anu now. A enigste sani san mi kan raadpleeg yu, toch? Froktu na wan bun sani san mi taki paar minuten geleden. Now, san mi e denki, of san mi e denki èn san mi e si taki, a no abi bigi furu betekenis. Sonten mi wani taigi disi, taki te yu e go a wenkri, toch, èn yu e si sani, yu ai e fadon tapu sani, yu mus bai. Yu no mus waka gwe èn libi den, efu yu abi a moni. Yu ferstan? A dati na wan pisi san den kon fu wani sori yu. Taki sonten yu e si sani, ma èn a firi e kon fu bai den, ma yu no e bai den, yu e waka gwe. A dati ya. John Crawford, odi, odi. Claudette Reiner, odi, odi. John Held, odi, odi, fu uit Sranan kondre. Jalil Mont, odi, odi. Fireman P, vraagje: kan het zijn dat wan bui fu wan konfo kan piki yu verkeerd onwaarheden? Kan het zijn dat wan bui fu wan konfo kan piki yu verkeerd? Fa yu e bedoel bui, mi no man ferstan. Wan konfo, vraag: het kan zijn dat wan bui fu wan konfo kan piki yu verkeerd. Mi no man begrijp a pisi yu. A pisi san yu e aksi mi dape helemaal niet. Mi no man begrijp yu. Wan bui fu wan konfo kan piki yu, fa yu e bedoel piki yu? Luku, te yu kon tapu bui, hè, na wan konfo o taigi yu fu meki. Efu yu go sreka, toch, moro furu te yu e sreka na obia, toch? Ma efu wan konfo kon ini yu boskopu, a e sori taki, a e sori wan sani, hè? Sonten a kan sori taki, meki so wan sani. Of sonten. Ma moro furu, efu konfo wani taki yu mus abi wan bui, toch, pardon mensen. Pardon. Dan ensrefi, densrefi o waka kon e sori yu. Èn densrefi o sori fa yu meki en. Yu ferstan? Èn te yu meki so wan sani, yu mus poti na wan sei. Maar mi no man begrijp precies san yu e aksi mi. Efu yu kan aksi a vraag baka. Ya. Mela van der Veer, odi, odi, lespeki, grani, saka fasi. En nog bedankt en dezelfde, ja. Dank u wel. Moeder van der Veer dape in Zwolle met vader, odi, odi. En happy, happy New Year. Jalil Mont, odi, odi, brada Gino, lespeki, grantangi, mi ben arki wantu program pe yu taki abra na Apuku. Lespeki, grani, fa na Apuku fu yu nen? Mi Apuku, mi no sabi fa mi Apuku nen. Luku toch, brada, mi o taigi yu wan sani, hè. Sonten efu a konfo wani meki yu sabi en nen, o taigi en nen. Mi na wan sama, wan konfo sama. Mi no wani sabi ala sani fu mi konfo. Enigste san mi wani sabi pe a mopo, soso mi papa, efu a taigi mi, a taigi mi en nen. Efu na wan Apuku, mi wani sabi. Efu a wan Kromanti, mi wani sabi. Efu iniwan sani san bari kon na tapu mi ede, na tongo, suma na en, dati mi wani sabi. Ma mi no sabi. A enigste wan san mi sabi na Titi. Den trawan, te den kon sonten den taigi den nen, ma mi no e onthoud a nen. Omdat a no belangrijk gi mi. Mi e feni. Yu ferstan? Luku, a belangrijkste, a moi sani, na te a Apuku waka kon, dan yu sabi, ai, disi na Apuku. Na te a Yaw waka kon, mi sabi disi na Yaw. Na te a Ingi kon, mi sabi, oké, disi na watra, of disi na busi. Na te a Dyebri kon, mi taki, oké, disi a Dyebri Kromanti. Dati na belangrijk. Yu mus sabi suma e waka kon. Suma e bari tapu yu. Yu ferstan? Efu den bari, mi leki obiaman, mi mus sabi den sani dati, omdati te wan obia, te wan sama kon na mi fesi, wan Apuku, toch, mi mus sabi 100% na Apuku dape. Èn fasi fa mi sabi dati na wan Apuku, mi o kisi en direct na mi ede taki a wan Apuku. Dan mi o taki Apuku tongo. Direct. Yu ferstan? Imi srefi mi e taki Apuku dyaso. Efu wan Kromanti, mi e taki ai, disi na wan Opete of disi na wan Dyaini of disi na so. Dan mi sabi. Na so dati wan mi sabi. Ma a nen mi no sabi fu mi Apuku, ya. Tracy Dorp, odi, odi, Raoul Koning Veranderd, odi, odi. Tangi en dezelfde ook. John Held, odi, odi. Raoul Koning Veranderd, konfo sabi mandi, konfo e mandi tu. No. Ya, konfo e mandi. Tu no konfo e mandi. Wa? Luku no. Èn fu sabi fa konfo e mandi tu, brada sisa, na taki a konfo no kon, sonten sonten a konfo kan kon bari yu. Ya? Sonten a e san e kon, a e bari taki, ei, mi ben taigi yu taki yu mus du so, du so, fa, san yu no e du en? San yu no e du dati? Èn sonten te a konfo mandi, son wan fu den e sutu yu na yu sei. Nanga nefi, kiki, dyompo sei, dyompo so. Brada. Mi si pe konfo mandi, a gi mi skin ati. Omdat sanede, mi no ben wani taki wan sani. A konfo taigi mi taki so. Èn mi si, èn mi taki, o tyari trobi. O tyari bigi, bigi trobi. Mi kisi skin ati. Omdat sanede, mi ben tranga yesi. Èn van die uit, te mi e kon sidon fu koti luku, yepi sma, mi e pusu ala sani san konfo e taigi mi, mi ede, mi e pusu kon dya. Ala sani. Mi no e hori noti, ma mi no wani fonfon. Mi no wani meki den kisi atibron. Ma konfo e kisi atibron. Zeker, 100%. Jale, Jeli, of Jela, Korondoba, odi, odi. En dankjewel. En dezelfde, sorry dat mi no taki ini na bun fasi. Divine, het Gunovian is beter als u die donatielink ook in de beschrijving zet van de video, zodat kijkers er makkelijk op kunnen kijken. Ja, de donatietip is vlak hier zo, mensen. Luku dya, mi highlight en dya so. Efu luku tapu a uitschrijving, a de dape, a streamelement.com, Gunovian, dya so a de bigi bigi dya ini a uitzending, mensen, op mijn scherm, ja. Het is vlak op mijn scherm. Maar ik moet het ook zetten in Facebook. Dat, ja, brada, ik moet het ook zetten op Facebook en dat moet doen, ja. Mi o du wantu verandering, heel gauw. En zet a page moro bun op fu ala sani. Ja, mensen. Frank Perwijk, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Ya, brada Divine, luku, efu yu luku dyaso tapu a sani, disi na a website, ya. Melan van der Veer, odi, odi, Gino, dape fa na in Zwolle, dank u wel. Met vader, odi, odi, maar mi o beschrijf helemaal anders a tip disi, mensen. Ja, dit is een website pe u kan donate op TipMe en efu u klik, efu u skrifi a nen disi, en u kan dati, maar mi o du en wan heri tra fasi tu tapu a scherm mi. Ik moet naar de gang even kijken werken. Luangu Pikin, odi, odi. Annie Williams, odi, odi. Dankjewel, Skyler B2, odi, odi. Georgie Butter, odi, odi. Srana Uma, odi, odi, dape na Tatakondre. Johnny, Johnny na in Arnhem, odi, odi, lespeki fasi. Mavis Bruinhart, odi, odi vanuit NL. Ja, deze tijd is het koud, koud overal. Weduizer, odi, odi, ja, het is koud daar in Nederland. Minda Kalimo, odi, odi. Dankjewel en graag gedaan. Regina Wortel, odi, odi. Conchita 70, odi, odi. Carmen Eiser, odi, odi vanuit Suriname, district Kauna, odi, odi. Jennifer Timmer, odi, odi. Laulo Koning, odi, odi. Dankjewel en dezelfde, ja. Daniel Renke, odi, odi. Dankjewel en dezelfde. Gerdine Banjo, odi, odi. En Basel Denzel, odi, odi. Marion Fenisi, odi, odi. Silver B2, meneer Gino, mi dren mi ben de nanga mi famiri, dan wan sneki ben wani nyan mi, dan mi wiki. Now, dape, nanga ala lespeki fasi, a pisi tori san yu gi mi dape is al een kenmerk fu na a fodu. Ya? En yu mus luku, En efu yu wani sabi sortu famiri nen toch. Pardon, mensen, even dit weghalen uit mijn mond. Ya. En efu yu wani sabi sortu sei a famiri de, dan yu mus luku sortu famiri ben de dape, ya. En, pardon, mensen. En a famiri san ben de dape, dati sei a fodu mopo. Ya? Dati sei a famiri a fodu mopo. En sonten, sonten, arki bun, hè. A no fu den fodu. Ma a kan de dati wan problema de. A no taki wan problema, wan kan de. Wan problema de fu a sei fu a famiri. A kan de feti, ma moro furu te yu e si dati, moro furu abi te maken nanga fodu. En efu a sneki e suku beti yu, toch? En a sneki no beti yu, dati na wan bun sani tu. Yu ferstan? Ma dan yu mus luku bun ini a boskopu san yu e si, san e sori yu fanafu a bigin. Yu ferstan? Dape yu kan sabi precies san e pasa. Ya? Lespeki grani. Willy Duizen, grantangi brada, Gino was een mooie en leerzame uitzending. Graag gedaan. Erwin Frederik, odi, odi. Skyler B2, fosi mi ben weki, mi skin ben fasi. Leki wan sani ben hori mi. Nou, meestal te a sani dati e psa toch, dan na wan konfo san e kon stel en aan. En e stel, mi no e bedoel stel en aan, e stel en voor. Yu sabi toch? Na wan konfo san de, sonten a kan de wan yorka tu. San e kon plei nanga yu, na plei e kon plei nanga yu. Dan meestal fa san yu mus taki, hè? Yu mus suku lusu yusrefi, toch? En te a sani dati e psa, yu mus taki altijd baya anga lespeki fasi. Mi no man lusu misrefi. Ma yu wini. Yu ferstan? En mi wani sabi suma na yu. Altijd yu mus aksi sabi suma dape, ya? Grani. Ricardo Bomgaard, odi, odi. Gino, ma efu papa, mama, tante, omu, gran suma no de moro, dan fa? Dan yu e snapu tapu yusrefi. Te mama, granpapa, no wan sma no de fu a bere, hè? Dan yu leki libisama, dan yu mus waka èn si yusrefi taki iniwan sani de a yu mus lusu. Dan yu mus taki nanga den konfo fu yu, meki den sori yu iniwan sani, iniwan sani san ben de bifo, san sabi bifo, èn sori fa yu mus lusu na pisi tori disi. Ma wan sani, a bribi mus de 100%. Dati na a belangrijkste. Marion Finisi, odi, odi. Harold Bomgaard, dankjewel, tot morgen. Ya. Claudette Reiner, odi, odi. Pasa wan moi blesi dei, nen nyun yari, dank u wel. En dezelfde ook, ya. Puketi Nusha, odi, odi, en grantangi fu a boskopu. Graag gedaan vanuit Brokopondo. Puketi, grantangi Nusha. Na ini Sranan kondre. Erwin Vrijdag, kan het voorkomen dat je iets niet kan vinden in je huis? Zo ja, wat betekent dat? Vanuit Bonaire. No, a tru, a tru, a tru. Bikasi kande sonten, sonten kande a sani san yu no man feni, a sani san yu mus kande du, yu no mus du en. Dan konfo e kibri a sani. Konfo. Konfo e du furu. Konfo kan meki yu, yu poti wan sani, yu sabi yu poti en dape. Ma a sani no de dape, ma yu sabi 100% a sani, yu poti a sani dape. Na konfo du en. Omdat san ede, wan sani de san yu no musu du. Of wan sani de san yu no e du. Dan konfo e sori wan, na wan marki a konfo e sori yu dape. Sonten wan konfo e sori, sori san luku san mi kan du. Yu ferstan? Ini ala sortu fasi. Fayaman Pei, odi, odi, e bedoel te a aksi a bui fu piki efu a kan piki verkeerd als je naar iets vraagt. Oh, zeker, zeker, zeker. No, mi ferstan a sani, bra. No, mi ferstan. Ya, na leki wan keti toch. Efu yu aksi tumsi furu sani, dan o drai wan tra fasi, o no piki. Of o piki wan law sani. Daarom te yu e aksi yu keti of yu a wan bui, no aksi furu sani ini wan dei. Aksi wan of tu dri sani, dan yu libi en. Ma yu no mus aksi a sani a dri leisi, fo leisi, no. Dus, want un sabi a eerste piki san a e piki yu na 100%. 100%. A tweede, derde pisi na noti. Ya? Lespeki grani. Lawlaw Koning. Welke koning trekt driekwart witte broek en hemd aan? Het was een zwarte man. Trekt driekwart witte broek en hemd aan. Witte bruku. Moro furu toch? Moro furu toch? Sonten son a kan de a Kromanti, a Opete, yu ferstan? Èn sonten sonten a kan de wan yorka tu. Yu ferstan? Opete na yorka, ma a kan de wan yorka, ma moro furu te yu si dati toch, na Kromanti, na Opete, a e weri weti. Ya. Mi bo taki wan sama ya, nei. Gili Sergio Sedo, Sedo, odi, odi. Odi, odi, Duman, ik ben niemand anders dan Gino Vien. Obiaman Gino Vien. Grantangi, lespeki fasi. Carmen Eiser, wanneer je droomt dat een Hindustaanse man je een dollar geeft in je hand, die kan van die Suriname. Wanneer je droomt dat een Hindustaanse man je een dollar geeft in je hand, die kan van die Suriname tekeningen. Efu wan sma e gi wan dala ini yu anu, toch, moni. Toch? Ma dan yu mus luku ini a heri dren. Sanede a gi yu a dala fu du san? Dati yu mus sabi, dati mi no sabi. Yu ferstan? Èn sonten a Hindustan man, toch? Toch, a kan de wan ingi, a kan de wan tyiman. Yu ferstan? Ma yu mus sabi sanede a gi a dala. San de moro, a moro san musu de ini a boskopu. Want a no zomaar o gi wan dala. A o taigi yu san yu mus du. Ma efu a gi yu a dala gewoon, yu mus libi en so fa a de. No du noti, no denki noti abra en. Want moro de ini a tori dati, ya. En dan hebben we Safira Rosenthal. Odi, odi, Markino, dren wan man e eti pemba tapu a pasi, dan wan frow e sidon e wan baskita, mi e si pe wan man e gi mi wan pikin boi, dan mi e teki a boi, dan a boi ploi en fesi, dan mi e taki go baka na yu pa. No, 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 no. Disi na wan moi tori. Dyaso. Odi, odi, mi dren wan man e iti pemba tapu wan pasi. Dan wan frow e sidon e wan baskita. Mi si pe wan man e gi mi wan pikin boi, dan mi e teki a boi, dan a boi ploi en fesi, dan mi e taki go baka na yu papa. Ma luku no. San yu si dape, toch? Yu si wan man e trowe pemba tapu a pasi. Yu si wan frow e sidon ini wan baskita. A no so? Dan yu si wan man e gi wan boi, toch? Èn dan yu e taigi a boi taki yu mus go baka na yu p'pa. Oké. Ma a boi no go baka na en p'pa. Omdat sanede? Dape wan bakru tori dya. Oké. Ma san yu e si dape, toch? Pe a man e trowe a pemba tapu a pasi. Dan yu kan sabi tapu na san den kon taki pai na a bakru. Dan now yu e si wan sma baka, wan frow e sidon ini wan baskita tapu a pasi. Luku, a tori disi abi wan dipi dipi, a no taki dipi eigenlijk, tumsi dipi, ma san yu si dape na fa a bakru waka doro. Fa den sama go teki na a bakru disi. Yu ferstan? Èn a bakru na wan howru howru, a sani disi san pasa, a no wan pisi sani san pasa pas. A sa yari yari, omdat a bakru disi howru, leki fa yu taki, toch. San yu sabi mi o taigi, toch? Arki bun. Go baka ini a boskopu. Kari a boskopu kon baka na yu ede. Dan yu luku suma nanga suma, sortu famiri yu e si ini a boskopu. Toch? Kande sonten sonten a no wan seni wan. Want efu a ben de wan seni wan, dan yu bo si en tra fasi. Te mi taki seni wan, na wan san wan libisma srefi kon du yu ogri. Yu ferstan? Go luku ini a boskopu, èn dan luku ini den dei nanga neti san pasa, san pasa nanga yu, fa yu ben de, san yu si, san yu yere. Dati yu mus go luku. dan yu o sabi precies san na a tori disi, a boskopu disi san yu kisi. Èn dan san yu musu du, yu mus taki nanga yusrefi. Taki nanga yusrefi, aksi den bigi sama fu yu, èn aksi alamala san de na lontu. Meki den sori moro furu, yu wani sabi moro fa a tori disi don. Èn meki yu sabi sortu sei a tori disi kmopo efu yu no si famiri ini a boskopu. Èn meki den sori taki sortu sei a bigisma disi kmopo. Èn yu e suku kuderi nanga bigisma. Ya, a bun lespeki nanga sakafasi. Goudje Lenger, odi, odi. Raoul Kone Verrader, odi, odi. Skofu kan kisi en atibron tapu libisama, maar onderling niet. No, onderling konfo nanga konfo no e kisi atibron. No. Maar, omdat san ede konfo no man kisi atibron, toch. Kon mi gi wan voorbeeld, hè. Efu wan konfo, fa mi dyaso, hè, mi sidon. Dan wan konfo kon, dan bigin bla, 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 taki, bla, bla, bla. Mi no man kisi atibron. Yu no man kisi atibron. Yu sidon arki a konfo. Yu sidon arki a konfo. Te a konfo taki moi, sari, dan yu e kon taki no. Ma yu no dyompo kisi atibron tu, yu no mag. Daarom te yu e si sma e kisi atibron, meki den taki. No taki mindri den. Daarom te yu de, èn dan yu kon taki yu abi frow of yu abi man, a frow e rigeri, meki a rigeri, te a saka moi de. Of yu e waka gwe. Go tapu yusrefi wan kamra of waka kmopo uit a oso. Kon baka later, dan yu e taki rustig nanga en. A so. Ma konfo ondro konfo no e kisi atibron. Nooit. Dan fa den wroko e kisi atibron? Dan san no losi op toch. Oké, Scala B2, dank u meneer Surdam, graag gedaan. Maria, Maria, John H, mi no sabi, respeki bigi, John, respeki na bigisma, beste wensen. Ik droomde dat ik in Suriname was en liep langs het huis van de buurvrouw. Ze is al jaren overleden. In die droom riep ze me en liep naar haar toe. Ze gaf me een hand, ze gaf me een hand en brasse en ze zei: "Ik heb je lang niet gezien. Ieder, het gaat wel." Ik zei: "Er is nooit iemand hier en het licht is matig aan." Ik heb daar gesproken en liep naar huis. Nou, mi no sabi. Yu san na yu buurvrouw in Suriname, buurvrouw. Yu san na yu buurvrouw, al jaren ook al, a frow dede al langa kba. Maar a frow kari yu, yu gi en brasa, bla, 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 bla. Luku, iedereen abi yu buurvrouw, hè. Yu miti wan vreemdeling. Nou, a buurvrouw, yu kan taki na wan vreemdeling, hè. Èn mi no e si noti ini a sani disi. Yu ferstan? Mi no man taigi san a boskopu disi e taki. Omdati na wan sma san dede kba èn a sma na yu buurvrouw. A no famiri. Yu ferstan? Dati wani taki a sani san yu si dape, mi e wani taigi yu gewoon libi en rustig. Omdati san ede, mi no e si no wan ogri ini en. Yu ferstan? Mi no e si no wan ogri ini en. Èn a sma dede jaren kba tu. Libi a tori leki fa a de. Efu wan sani musu de moro san yu mus sabi, yu o kon sabi. Ma ini a pisi disi, no wan pikin mi no kan gi ini dyaso. Yu ferstan? Faya Mapei, grantangi meneer Kino, graag gedaan. La Lioba Kwame. Mag ik u vragen, als je in de droom gehaast uit huis gaat, je komt op het station en bent bijna bij je afspraak, dan merk je dat je op blote voeten bent. Mensen om me heen hadden het niet door. Er is te weinig tijd om weer naar huis te gaan. En ik denk dan, ach ja, ik ga wel snel nieuwe schoenen kopen om op tijd bij de afspraak te komen. Mij in deze droom echt om de vergeten schoenen en het lopen op blote voeten op straat zonder het door te hebben. No, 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 no. Oké. Luku, a boskopu disi toch, arki bun. Na wan waarschuwing. San den bon kon wan, na wan sani san den kon fu wan meki yu si. Èn san den kon fu wan meki yu si taki yu e lon esi esi tumsi. Yu ferstan? Yu e lon, yu wani du sani esi esi. Yu ferstan? Yu mus teki yu ten du san yu musu du. Ma yu no e teki yu ten. Yu ferstan? Yu no e denki. Yu no e denki tumsi langa. Omdat yu de wan feti fasi. Yu de wan esi esi fasi. Yu musu kowru yusrefi. Èn yu mus meki ten gi yusrefi ini ala sani san yu e du. Sonten sonten yu mus du esi sani, esi sani musu du. Ma sonten yu no musu. Yu ferstan? A dido dido, a boskopu disi de na wan sani san den kon fu wan sori yu taki, no, yu no mus lon esi. Yu no musu lon fu du sani. Yu musu poti yu ten o ten yu o du wan sani. Èn te a ten kon, yu no feti. No, yu no feti. Yu ferstan? Wan lo moro beta oso dati yusrefi no sabi dati yu no weri su. A no wan bun sani. Dati wani taki yu no e luku èn yu no e firi. Yu ferstan? Èn dati a wan problema. Èn daarom dido dido, ini wan sani san yu ben du na fesi, altijd a e misluk. Yu ferstan? A no e go na fa. A bigin bun, ma a no e tapu bun. Yu ferstan? A dati na a tori fu yu. Na wan sani san den kon fu wan meki yu luku san yu e du, san yu no musu du. Fireman P, als ik bid, gaap ik soms terwijl ik geen slaap heb. Wat betekent dat? Dat betekent wan konfo doro na yu skin. Èn daarom yu mus taki odi, odi, grani bigisma. Mi e bari odi. Yu ferstan? A dati. Clifford Cameron geluid. Dati ben de na fesi kande. Carmen IJzer, dankjewel. Het gaat ook een Hindustaanse man voor mij in die droom een dollar, maar die man zat hoe die Hindustaanse mensen bidden en gaf mij ook een dollar en zei niks. Nou, leki fa mi taki toch, Carmen IJzer, yu no sabi sanede a man gi yu wan dala fu du san, yu ferstan? Sonten sonten, arki bun, hè? Sonten sonten a boskopu kande e sori yu, a boskopu, a konfo e sori yu taki a man gi yu, èn dan, grantangi. Mi a no basi, mi kan mi gewoon bragino, ya? No fergiti, ik ben geen baas. Carmen IJzer, dank u. Gaf ook een Hindustaanse man voor mij in die droom een dollar, maar die man zat hoe die Hindustaanse mensen bidden en gaf mij ook die dollar en zei niks. Yu ferstan? Èn dati na a pisi tori, hè? A bigisma gi wan dala èn yu gi en wan dala tu, ma sanede? Dape a e sori tu taki yu e nyan dringi, a e nyan dringi nanga yu. Ma sonten sonten yu wani sabi suma na a bigisma disi. Want a wan bigisma. Mi no kan taki efu na wan ingi. Yu ferstan? Of efu na, sonten sonten a kan de wan tyiman tu a e prei gi wan ingi. Yu sabi ferstan? Ma dan luku san e psa ini den dei nanga neti ini yu boskopu. Yu ferstan? Dati yu mus luku. Dan wi e luku fa a man libi a pisi tori so fa a de, ya. Brada, sisa, mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi fu un kon teki a ten, den kon tyari un kon teki a boskopu san mi ben wani tyari kon gi unu tide ini a program A Konfo na wi sani. Un ben taki abra san konfo wani fu yu èn san yu wani fu konfo. Tide na sonde 5 januari 2025. Mi e bari un wan switi lobi manten, neti, bakana pe un de. Èn mi e gi un grani nanga lespeki èn gi un konfo grani te na tata nanga lespeki, mensen. Ik groet. Odi, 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 odi.